Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 2 atas nama Afni Zunaini dan Yulistari. Kami akan mempresentasikan tugas akidah akhlak tentang iman kepada Allah. Iman kepada Allah ini pula dibagi menjadi 5 bagian, iaitu ada pengertian tauhid, pembagian tauhid, hakikat dan konsekuensi syahadatain, pembagian syirik, dan faktor yang merusak tauhid. Yang pertama iaitu pengertian tauhid. Kata tauhid berasal dari bahasa Arab yang diambil dari kata wahada, yuwahidu, tauhidan, yang berarti menjadikan sesuatu yang satu, yang bermakna menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai satu-satunya yang disembah. Secara etimologis, tauhid berarti keesaan. Maksudnya, keyakinan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah esa, tunggal atau satu. Pengertian ini sejalan dengan pengertian tauhid yang digunakan dalam bahasa Indonesia, iaitu keesaan Allah. Mentauhidkan berarti mengakui akan keesaan Allah atau mengesahkan Allah. Yang kedua iaitu ada pembagian tauhid. Tauhid dibagi pula menjadi 3 bagian, iaitu ada tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, dan tauhid al-asma wal sifat. Tauhid rububiyah itu sendiri mempunyai makna adalah mengesahkan Allah dalam hal penciptaan, kepemilikan, dan kepengurusan. Yang kedua iaitu ada tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah atau tauhid ibadah disebut tauhid uluhiyah karena penisbatannya kepada Allah, dan disebut tauhid ibadah karena penisbatannya kepada makhluk hamba. Adapun maksudnya ialah mengesahkan Allah dalam ibadah, yakni bahwasanya hanya Allah satu-satunya yang berhak diibadahi. Yang ketiga iaitu ada tauhid asma wa sifat. Maksudnya adalah pengesaan Allah Azza wa Jalla dengan nama-nama dan sifat-sifat yang menjadi miliknya. Artinya, kita harus menetapkan seluruh nama dan sifat bagi Allah sebagaimana yang Dia tetapkan bagi dirinya dalam kitab-kitabnya atau sunnah nabinya, dan tidak menjadikan sesuatu yang semisal dengan Allah dalam nama dan sifatnya. Dalam menetapkan sifat bagi Allah, tidak boleh melakukan taj'il, tafril, tafsil maupun takyif. Selanjutnya iaitu ada konsekuensi syahadatain. Konsekuensi syahadatain dibagi pula menjadi 3 bagian secara umum. Yang pertama, meninggalkan segala macam bentuk dan wujud sesembahan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hanya beribadah kepada Allah semesta tanpa disertai syirik sedikit pun sebagaimana keharusan sebagai ilallah. Yang ketiga iaitu mengikuti tuntunan Rasul atau mutaba'ah sebagai keharusan terhadap Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya iaitu ada pembagian syirik. Syirik dibagi menjadi 3 bagian. Yang pertama iaitu ada syirik yang namanya akbar, besar. Syirik akbar akan menghapuskan pahala amal dan akan mengenalkan pelakunya di dalam neraka. Contoh, berdoa meminta kepada orang mati dan patung atau berhala. Yang kedua iaitu ada syirik azwar atau disebut syirik kecil. Adalah tindakan yang sudah jelas disebutkan di dalam nas Al-Quran dan As-Sunnah sebagai syirik, tetapi tidak termasuk jenis syirik besar. Contoh, riya, ingin dilihat orang lain dalam beramal. Yang ketiga iaitu ada syirik khafi atau samar. Selanjutnya iaitu faktor-faktor yang merusak tauhid. Yang pertama, kesyirikan. Yang kedua, mengada-ngada dalam urusan agama. Yang ketiga, kemaksiatan. Mungkin hanya itu saja yang bisa kami sampaikan. Lebih dan kurang kami mohon maaf. Kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.